2017 mazé Rohingya ore jenosaid óiye de yar baade 24 tarík March 2017 mazé United Nation Human Rights Council hoó de ibá UN Fact Finding Mission ore banaiye. Ei UN Fact Finding Mission ibá 2017 dó 18 mazé ham goijjé, ham gorí baade 20 sábba ola ekkán report nela diye. Ei report iyanor mazé itara 875 gó manúicottú interview loiye. Rohingyar fara ókkol ziín mane ki oindóra de iínor satellite image ókkol loiye, loi baade Bormar military Rohingya hélaf jenosaid goijjé de iyanore report banai baade UN Human Rights Council ot itarare gosai diye. Itarar report iyanor page 19, 87 paragraph or mazé ki leikké hoilé, añára goijjí de investigate iínor mutabek Bormar mazé ziín ki dhoóñr dhoóñr RSO ókkol asé, iínore jenosaid hísabe dóribolla arrest warrant nelai di fare, en hoiyóre leikké. Itara list diye de ere Min Aung Hlaing oddó aró Bormar dhoóñr dhoóñr fañssúa military general nam dil. Ei UN Fact Finding Mission ibá 2018 mazé report iín itarare gosai di baade, itara zedún evidence ókkol asé iín IIMM hoó de itarare gosai di baade itarar ham fura félaiye. Yián óilde 2017 mazé Rohingyar hélaf jenosaid ói baade ere zedún crime ókkol asé iín beggúnore investigate gorí baade uggúa report banaiye de. Report iyanor fisóttu zai baade ICC, ICJ r case iínor mazé zai bicí modot goijjé.